Ydy hunangyflogaeth yn addas i chi? Oeddech chi'n gwybod bod tua 4 miliwn a hanner o fusnesau bach a chanolig yn y deyrnas unedig? Mae dros 95% o'r rhain yn ficrofusnesau sy'n cyflogi llai na 10 o bobl. Yn ôl gwaith ymchwil, mae rhywun yn dechrau busnes newydd bob munud yn y deyrnas unedig, gyda miloedd o fusnesau'n dechrau bob blwyddyn yng Nghymru. Mae'r busnesau bach hyn yn bwysig i economi Cymru. Maen nhw'n dod â mwy o swyddi Gymru ac yn helpu i hyrwyddo'r Gymraeg hefyd. Mae dechrau busnes nawr yn haws ac yn fwy fforddiadwy nag erioed o'r blaen, a gall unrhyw un wneud hynny ac rwy'n golygu unrhyw un. Hyd yn oed pan fydd diriwiad yn yr economi, mae cyfleoedd mawr ar gael. Wrth i bethau newid o'n cwmpas ni, mae marchnadoedd newydd yn agor a phosibiliadau newydd yn dod i'r amlwg. Mae mwy o bobl nag erioed yn gallu meddwl am ddechrau busnes. Diolch i ddatblygiadau maes technoleg, mynediad haws at y rhyngrwyd a thwf Facebook, Twitter a chyfryngau cymdeithasol eraill. Does dim ots os ydych chi'n byw yn y ddinas neu yn y wlad, mae yna gyfleoedd i chi. Mae technoleg yn newid sut mae busnesau'n gweithio. Enghraifft, ble rydych chi'n lleoli eich busnes? Sut rydych chi'n cyrraedd cyflenwyr a chwsmeriaid? Sut rydych chi'n marchnatach busnes? A sut mae'ch busnes yn gweithio mewn gwirionedd? Gallwch weithio'ch cartref os ydy hyn yn addas, ac mae yna nifer o busnesau llwyddiannus iawn sy'n gwneud hynny. Oherwydd y newidiadau hyn, mae costau dechrau busnes yn gallu bod yn llawer iawn is, ac os oes angen arian arnoch chi, mae llawer mwy o opsiynau ar gael. Mae dechrau busnes eich hun yn sialens enfawr a chyffroes, ond mae'n gam mawr ac mae yna rai pethau pwysig fydd angen i chi hystyried yn gyntaf. Mae gofyn am ymrwymiad, egni ac awydd i redeg busnes llwyddiannus. Os ydych chi am lwyddo, mae'n rhaid i chi weithio'n galed. Ond os byddwch chi'n gweithio'n ddoeth ac yn rheoli'ch amser yn ofalus, gallwch gael cydbwysedd rhwng eich teulu a'ch ffordd o fyw a'ch gweithgareddau busnes a llwyddo. Mae pobl o bob oed, o bob cefndir ac o bob cam o fywyd yn dechrau busnesau. Gadewch ni edrych ar rai o'r resymau pam maen nhw'n dewis bod yn hunangyflogedig. Efallai bydd yn eich helpu chi benderfynu ai dyma'r peth iawn i chi. I rai pobl, mae'n golygu'r cyfle i ennill mwy o arian, neu o leiaf wneud mwy o arian, neu fydden nhw petai nhw'n gweithio i rywun arall. Mae gan eraill syniad gwych neu maen nhw'n dymuno lansio rhywbeth maen nhw wedi ddyfeisio. Mae rhain dymuno canolbwyntio ar rhywbeth maen nhw'n teimlo'n gryf amdano, neu ddefnyddio'r sgiliau maen nhw wedi magu mewn swyddi blaenorol. I eraill gall bod yn hunangyflogedig olygu bod yn fos ar nhw hunain a chael mwy o foddhad o'i gwaith. Mae'n golygu bod yn fwy annibynnol, cael mwy o hyblygrwydd a mwy o reolaeth dros y ffordd maen nhw'n gweithio ac yn byw. Enghraifft, efallai byddai gallu gweithio y cartref fod yn addas i amgylchiadau personol neu deuluol rhai unigolion. I rai, mae cael gwaith cyflogedig yn gallu bod yn anodd, efallai oherwydd ymrwymiadau teulu, iechyd, oedran neu anabledd neu ddiffyg cyfleoedd gwaith yn yr ardal. Gall bod yn hunangyflogedig hefyd fod yn ffordd allan o ddiweithdra, neu'n rhywbeth i'w ystyried os ydych swydd wedi cael ei dileu, neu os ydych chi'n wynebu'r posibilrwydd o hynny. Ac i rai pobl, mae'n ffordd o osgoi gweithio i fos nad ydyn nhw'n ei hoffi. Mae'n ddefnyddiol meddwl am eich resymau dros ystyried bod yn hunangyflogedig. Ydy'r rheswm yn un cadarnhaol, neu ydych chi'n ceisio osgoi rhywbeth? Meddyliwch yn ofalus am eich cymhellion, neu fe allech chi fod yn creu amgylchiadau ar gyfer methu. Edrychwch ar fanteision ac anfanteision bod yn hunangyflogedig a meddyliwch yn ofalus am eich resymau cyn i chi fentro.